الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баланаш тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаккха тӀеккъал элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, баланаш бара цунна хуьлуш, уьш ша эцна керстанаха гобинчера а, цаьрца йолу юкъаметтиг дӀахадийна, уьш дӀа а бевлла, кхаа шарахь Ӏа а Ӏийна, юха церан барт хилла, уьш хьабаьхкинчу хенахь, эцу хан юкъ, йоккха хан ялале Абу ТӀалиб велира. Иштта Хадижат а, радияллаху Ӏанха, дӀакхелхира. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан деваша Абу ТӀалиб, и дӀаваьлча, керстанехан мостагӀалла кхин а чӀогӀа луьра доладелира элчан дуьхьал. Ибн Касирас баха: وعندي أن غالب ما روي من طرح الكفار سل الجزور بين كتفيه وهو يصلي. ТӀаккха суна гергахь, баха Ибн Касиро, шена хетар дерг, тӀаккха Ӏелам стаг ву иза, воккха муаррих ву, мухьаддис ву, муфассир ву, Ибн Касирас баха. ТӀаккха керстанаха элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе, масалан, и сужуде вахчу хенахь, и эмкал, масалан, чуьйраш цунна букъа тӀе йиллар. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цара лекхаш Ӏавдина, и цунна са дукъадар. ТӀаккха Абу Бакар цу юкъе хӀуттуш. Иштта Абу ЖахӀла, АллахӀ неӀалт хуьлийла цунна, элчан кортан тӀе ког баккха цунна лаар. АллахӀ Дала элча цунах лар а веш. И шадерриг а, كان بعد وفاة أبي طالب. Абу ТӀалиб кхелхинчул тӀаьхьа хилира иза, баха элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Хьакимс хьаделлачу хьадисехь деана: ما زالت قريش كاعة حتى توفي أبو طالب, аьлла. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрик наха, Къурайша уьш кхоьруш ма барра, кхоьручера дӀа ма ца бевлира уьш, Абу ТӀалиб кхалхалц. Иштта аьлла цо, Байхьакъис дийцина, Ӏаишато элира, элчано элира аьлла: ما نالت مني قريش شيئا أكرهه حتى مات أبو طالب. ТӀаккха Къурайшера суна ца дезаш долу хӀума соьга тӀех чӀогӀа суна ца деза хӀума кхаьчча ма дацара Абу ТӀалиб кхалхалц, Абу ТӀалиб валлалц. Ткъа Абу ТӀалиб веллачул тӀаьхьа, тӀаккха Къурайш тайпа кхин а чӀогӀа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал делира иза, хӀунда аьлча Абу ТӀалиб дийна волчу хенахь цунна тӀехӀуттуш Абу ТӀалиб вара, цунах ларлора уьш. ТӀаккха Бухарис шен Сахьихь чохь дийцина, Ӏурват бин Зубайро баха: Ас хаьттира Ӏамр бин Ӏасе, дийцахь суна уггар чӀогӀа мушрик наха элчан дуьхьал дина долуш долу хӀума. Цо элира, иза ламаз деш волуш КаӀба тӀехь, тӀаккха Ӏукъбат бин Аби МуӀайт, лаӀанахуллахӀ, иза элчан тӀе а вирзина, فوضع ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна лекхах шен бедар тӀе а тесна, иза элчан чӀогӀа садукъийра цо. فأقبل أبو بكر حتى أخذ بمنكبه ودفعه عن النبي. Абу Бакр тӀе а веана, цо цунна белш тӀера лаьцна Абу МуӀайта дӀатеттира иза элчанах. Цо элира: أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله, аьлла. Аша воь стаг, цо алар бахьана долуш сан Дела АллахӀ ву аьлла. Цо и алар бахьана долуш вуьйш ву аша иза аьлла. Иштта элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а тайп-тайпана зенаш дина цара, тӀаккха элча сужуде вахча цунна тӀе и боьхаллаш тӀейохкуш, цунна чуьйраш яла Ӏилманаш тӀейохкуш хӀокху эмкал. ТӀаккха сужуде вахча цунна ког баккха гӀертача цунна корта тӀе. ТӀаккха АллахӀ Дала ларвина иза Абу ЖахӀлаха, и цунна ког ца боккхуьйтуш, и тӀевогӀучу хенахь Абу ЖахӀлан шена хьалхахь доккха харш гина цунна, шена хьалхахь доккха харш долуш, тӀаккха тӀемаш гина цунна, цӀе гина цунна, цунах кхеравелла юхаваьлла иза. Иштта элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха царна дуьхьал доӀа деш хиллера, цара элчан тӀе бедар и чуьйраш эмкале тӀе а яхкина, и сужудехь волчун цунна букъа тӀе а яхкина, боьлура уьш. Боьлура уьш вовшаха тӀетта а тийжаш, дукха боьлуш, Элча сужудехь вара, корче хьалаайбеш воцуш. ФатӀима, радияллаху Ӏанха, я еана цо Элчан букъ тӀера дӀаехира уьш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьала а хьаьжна, цо элира: «Аллахумма Ӏалайка би Къурайш», аьлла. Я АллахӀ, дӀалаца ахьа Къурайш, хӀаллакбехьа уьш, аьлла. Кхузза элира цо иза. «Фашаккъа Ӏалайхим из даӀа Ӏалайхим». ЧӀогӀа хала хилира царна цо дина долу доӀа, шайна и доӀа дар бахьана долуш. ХӀунда аьлча Ибн МасӀуда баха: «Ва кану яравна анна даӀвата фи заликал балади мустаджаба». Царна хаьара эцу махкахь дина долуш доӀа, Маккахь дина долуш долу доӀан жоп хуьлий. Ткъа пайхамар цул тӀаьхьа и доӀанга хьахийра: «Аллахумма Ӏалайка би Аби ЖахӀл». Я АллахӀ, хӀаллаквехьа Абу ЖахӀл, Ӏутбат бин РабиӀа, Шайбат бин РабиӀа, Валид бин Ӏутба, Умайя бин Халаф, Ӏукъбат бин Аби МуӀайт, уьш хӀаллакбехьа аьлла доӀа дира. Ибн МасӀуда баха: «Фаваллази нафси биядихи, лакъад раайту ллазина Ӏадда Расулуллахи сарӀа фил къалиби, къалиби Бадр». Сан дегӀ карахь долу АллахӀаца дуй ма бу ша. Элчано хьахийна болу нах а, эцу доӀангахь цо багарбина болу нах а, уьш а Бадр гӀазотехь байина, церан дакъош гӀу чу кхийсина магира шена аьлла. Шаерш а уьш а, АллахӀа мостагӀий хӀаллакбина, иза Бадр гӀазотехь байина. ХӀокху хьадисехь пайданаш бу иза, керста наха Маккахь дина долчу доӀанна чӀогӀа сийлахь хеташ хилла царна иза, доӀина жоп луш дуйла хууш. ТӀаккха иштта керста нахана хууш хиллера пайхамар и бакъ хилар, цунна доӀанах кхоьруш а хиллера уьш. Цунна доӀанах чӀогӀа кхоьруш а хиллера уьш. Иштта хӀокху дийцарехь пайда бу доӀа мустахьаб хилар дечу хенахь кхузза дар. ТӀаккха иштта шен зулам дина волуш волчу стагана, золимана, керста стагана дуьхьал цунна доӀа дан мегаш хилар. Амма бусулба стагана, бусулба динехь волуш волу, цунна диканца доьхур ду, доьхуш долу хӀума и нисвар доьхуш иштта. Я цунна зуламах ша ларвала доьхур ду, цуьнгара цхьа догӀуш зулам далахь. Иштта ФатӀима хьа а еана элчан иза букъ тӀера дӀаехира цо цара тӀекхиссина и чуьйраш, и хӀуманаш. Ала а олуш, еппарш еш цо къурайший хьалхабевлла болчу нахана цаьрца дуьхьал хӀумма а ца элира ФатӀиматан. Цо гойту вайна ФатӀима, иза чӀогӀа майра а, жима йолушехь цу хенахь майра а хилла иза, шен къоман юккъахь меттиг йолуш, лоруш а хилла иза. ХӀунда аьлча цхьамма царах дуьхьал хӀума ца элира ФатӀиматан. Иштта и элчан зен дина болуш болу нах, уьш шаберриш Бадр гӀазотехь байа а байира уьш. Иштта элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрата баха, Абу ЖахӀло элира: «هل يعفر محمد وجهه بين أظهركم؟» Мухьаммада шен юьхь лаьттах кечдеш шуна юккъахь Ӏийр вара-кх аьлла, то есть цо деш долу сужудаш. ТӀаккха цуьнга элира: «ХӀаъ», – аьлла. Цо элира: «واللات والعزى لئن رأيته يفعل ذلك لأطأن على رقبته». ТӀаккха Лат, Ӏузза эцу шина делора дуй ма бу ша, нагахь санна шена и гахь сужуд деш, ламаз деш, ша цуьнан ворта тӀе когаш деттина хьошур ма ву иза аьлла. «لأعفرن وجهه في التراب», цуьнан юьхь лаьттах хьокхур ма ю ша аьлла. Абу ХӀурайрата боху, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а веана, ламаз деш вара иза. ТӀаккха и кхайкхам бина волуш волу Абу ТӀалиб элчанна ворта тӀе ког билла дӀавахара иза, и тӀевоьдучу хенахь юханехьа, шен кӀажанаш тӀе юхавала волавелира иза, букъ тӀехьа юханехьа юхавогӀура иза, кӀегар вогӀура иза. ТӀаккха цуьнга элира: «ХӀун ду хьуна хилларг?» – аьлла. Цо элира: «Баккъалла а суний я цунний юккъахьа доккха харш ду цу юккъахьа, цӀе а йолуш, тӀемаш ду цигахь гуш, цӀераш ю цигахь». Пайхамар элира: «والله لو دنا مني لاختطفته الملائكة عضوا عضوا». И кхин а суна герга виънехьара, маликаш иза цхьацца меже йоккхуш, цуьнан меже йоккхуша, этӀош дӀавоккхур ма вара иза аьлла. فأنزل الله عز وجل, АллахӀ Дала хӀара аяташ дисира: «كلا إن الإنسان ليطغى». Оцу адамна баккъалла а, АллахӀ Дала шена хӀиттийна долу дозанаш хеда ма до цо. «أن رآه استغنى». Шена хӀиттийна долу дозанаш хададо цо, لأجل أن رآه استغنى بما لديه من الجاه والمال. Стагана ша хьашт долуш хета, шен нахана юкъахь йолу меттиггий, шен даьхний бахьана долуша, ша нахана юкъахь цхьа эцу хӀуманах Ӏеха а лой, дозанаш хедадо цо. إن إلى ربك الرجعى. Баккъалла а хьо хьайн Деле воьрзур волуш ма ву, къематдийнахь хьуна АллахӀ Дала бекхам бийр ма бу. أرأيت الذي ينهى. То есть, أرأيت أعجب من أمر أبي جهل الذي ينهى. То есть, тамаш бо ахь, гой хьуна бах, Абу ЖахӀлан болх, الذي ينهى, ша нахью деш волу, ша ца магош волу. عبدا إذا صلى. То есть, лайна, то есть, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ламаз дечу хенахь. أرأيت إن كان على الهدى، أرأيت إن كان هذا المنهي على هدى. ТӀаккха и ахь ца магош верг, муха хета хьуна и нийсонан тӀехь хилча шен Делера? И нийсонан тӀехь хилча. أو أمر بالتقوى، أو كان يأمر الناس بتقوى الله بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، أينهى من كان هذا شأنه. Я иза дона, диканиг де, АллахӀах кхера олуш, даӀват деш хилча, диканиг, АллахӀах кхера аьлла омар цо деш хилча, и саннарг, тӀаккха и санна волчун болх, цунах нахью дийр ду, цунна и ца магош дуьхьал муха вер ву? أرأيت الذي كذب وتولى. ТӀаккха кхидӀа АллахӀ Ӏазза ва Джалла дуьйцу хӀара Абу ЖахӀл ву, вуьйцург: أرأيت إن كذب وتولى. И харц динарг, АллахӀ Дала даийтина дерг, цунах букъ тоьхна верг. Ца го хьуна бах, и цунах харц дина, АллахӀ Ӏазза ва Джалла деанарг харц дина. Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, букъ тоьхна. ألا يخشى الله, Делах ца кхоьру иза? ألم يعلم بأن الله يرى, цунна ца хаьа АллахӀана Ӏазза ва Джалла и гуш вуйла? Цунна ца хаьа АллахӀ Далла шен лай гуш вуйла? ТӀаккха цуьнга и ламаз ца дайта гӀерташ волу и шен мостагӀа гуш вуйла? كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ТӀаккха ليس الأمر كما تصور هذا الجاهل. Дац хьуна болх, эцу джахӀил стага шена куц ма хӀоттор, цо сурт ма хӀоттор дац хьуна. لئن لم يكف عن أذاه لعبدنا وتكذيبه له, нагахь санна тхан лайна зе дарх, и харц варх и юха ца кхетахь, لنسفعا بالناصية, аьлча, لنأخذنه مجذوبا إلى النار بمقدم رأسه بعنف. Оха иза дӀалаьццане лоцур ма ву бах, виггане вуьгур ма ву, шен корта хьалхара меттиг лоцуш жоьжахати чу такхор ма ву иза къизаллица. ناصية كاذبة خاطئة аьлчи, أي صاحب تلك الناصية كاذب في القول خاطئ في الفعل. То есть АллахӀ Дала ша цунна и корта тӀера а лаьцна, корта хьалха йолу меттиг насия олу цунах. ТӀаккха эцу тӀера такха а вина жоьжахати чу кхуссур ма ву иза къизаллица. صاحب ناصية, то есть эцу корта тӀера лаьцна и вуьгуш верг иза харц ма ву иза шен дашехь а, тӀаккха ша лелочу хӀумангахь а. فليدع ناديه. فليدع حينئذ بمقدم رأسه إلى النار أصحابه وأهل المجلس يستعين بهم لينقذوه من العذاب. Цу хенахь кхойкхийла цо бах шен накъостий, وأهل مجلسه, шеца цхьаьна вахуьйш хилларш а, цаьрца гӀо доьхуш ша Ӏазапах хьалхаваккха аьлла. Кхайкха, سندع الزبانية. سندعو نحن خزنة جهنم من الملائكة الغلاظ الذين لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون، فلينظر أي الفريقين أقوى وأقدر. Хьакхайкха бах хьайн го мичахь бу. АллахӀ Дала бах, سندع الزبانية, забания волу маликаш хьакхойкхур ду оха. Бохург хӀун ду? АллахӀ Дала цунна тӀетоссур ду маликаш, чӀогӀа шога долуш долу, жоьжахати ларъеш долу, жоьжахатина тӀехӀиттина долуш долу, шога долуш долу маликаш. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла де аьлларг деш, цунна муьтӀахь хуьлуш долу. كلا لا تطعه واسجد واقترب. ХӀан-хӀа, муьтӀахь ма хила хьо. Иза эцу керста нахана, зулам нахана, ТӀаккха муьтӀахь ма хила. واسجد, АллахӀан сужуд де, واقترب, АллахӀан герга хила дика хӀуманаш дарца. ТӀаккха АллахӀан муьтӀахь хиларца аьлла. ХӀара аяташ диссийра АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لقد أوذيت في الله وما يؤذى أحد. АллахӀан некъа тӀехь инзаре зе ма дина суна, цхьанна а дина доцуш долу зе, цхьанна а дина йоцуш йолу новкъарло ма йина шена. وأخفت في الله وما يخاف أحد. АллахӀан некъа тӀехь мостагӀаша, АллахӀ Делан мостагӀаша кхерамаш ма тиссина шена, цхьаммо дас тиссина боцуш болу, цхьанна а тиссина боцу. ولقد أتت علي ثلاثة من بين يوم وليلة، وما لي وبلال طعام يأكله ذو كبد إلا ما يواري إبط بلال. ТӀаккха тӀеккъал кхо де, кхо буьйса ма йолура, даа хӀума доцуша, хьалакхалла хӀума доцуша, суна а, Билална а. Билал тӀема кӀелахь йолуш йолу хӀума йоцуриг. То есть цхьа кӀеззиг йолуш йолу Билалин карийна, цхьацца иштта йолу хӀума йоцуриг, даа хӀума доцуша хан ма йолура аьлла. Кхечу риваятехь аьлла: وما لي ولبلال طعام يأكله ذو كبد إلا شيء يواريه إبط بلال. ТӀаккха кхечу риваятехь аьлла: ولقد أتت علي 30 من بين يوم وليلة аьлла. ТӀаккха суна, Билална иштта хан ма йогӀура, шена тӀе иштта хан ма йогӀура, 20 дийнахь, аьлча 30 дийнахь, то есть цхьана баттахь даа хьалакхалла хӀума доцуша, Билале цо хьулдина дӀалачкъийна йолу хӀума йоцуриг аьлла. То есть цхьа кӀеззиг йолуш йолу хӀума йоцуриг, кхин а хӀума йоцуш. Иштта хенаш ма йогӀура шена. ТӀаккха цо гойту вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ТӀалиб дӀаваьлча, тӀаккха даьхница, мацаллица, хьогаллица, кхерамаш тиссарца, цунна тӀекхийдарца, цу и сийсазван гӀертарца, массочу агӀора и вен гӀертарца, массо а агӀо некъ лелийна цара элчанна дуьхьал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И массо а хало ловш чекхваьлла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цкъа собарах воьхна а воцуш, я цкъа АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена динчунна реза воцуш хӀума шегара далийтина а воцуш чекхваьлла иза. АллахӀ шена динчунна реза а волуш, толам шегахь хир буйла а хууш, даӀват сацош доцуш, и сацо гӀерташехь уьш. Ша мел долуш долу хӀума шайга долуш дерг уьш деш болушехь, даӀват цхьана дийнахь сацийна дацара. Карахь цхьа хӀума а доцуш, тӀаьхьахӀиттина инзаре эскар а доцуш, эцу массарна дуьхьал майра лаьттара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш дине кхойкхуш. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.